I tū ngā whakataetae kapa haka o Rangitāne me te whenua moemoeā i ngā rangi whakatā nei. E hia mano tāngata o Ahitereiria me Aotearoa i rāmemene atu ki te mātakitaki i te whakataetae o te whenua moemoeā i ngā rangi whakatā nei. Ka noho tahi ko te ahurea taketake o Ahitereiria ki te ahurea taketake o Aotearoa, ā, mō ngā Māori o Ahitereiria, he wā ia tēnei i honohono anō ai rātou ki a rātou i roto i te aroha ki te Māoritanga. I reira tā tātou tangata a Tīmoti Tiakiwai e mātakitaki ana, kia tahure ake tātou. Ko te whakatau i te marea Ki te whenua o te tai koura. Harikoa ana te tangata. Nō te mea kua tae tawhiti mai, kua tae tata mai rātou, ana, ko, ko tū, ko, ko, ko tūtuki te kaupapa. Ka tia te tapu haere ki te pō te tangata. I tū te whakataetae ā-rohe o Ahitereiria i te wīkene kua hori. He kaupapa i whakakotahi i nā uri Māori, uri taketake o te whenua moemoeā. All about connecting with our whānau, telling our whānau how important it is um, to be connected, to um, being part of a haka group that keeps you connected here and connects you to home. Tēnei rā te whakakotahi i ngā taniwha, ngā kaitiaki. Ā, ko nā tūao nā tuaiwi hāpai i te kaupapa, ko te tiaki i nā manuhiri, kaumātua anō hoki. Nā ki te awhi nā kaumātua nā kuia, rātou hoki nā kaiwhakawā, ā, otirā ki nā, ki nā kaumātua kuia mai. 180,000 of our people live here. Mārama tonu hoki te kite i tērā. Kua whakakao mai te mahi o te tanata ki ngā tai o Te Tai Koura ki te mātakitaki i ngā whakataetae ā-rohe o Ahitereiria, ā, mō te nuinga o te tini o te mano, he tuatahitana tēnei mō rātou. Bro, you know, uh, getting spread out to the kids that were born over here and the ones that were born back home get to see it again, you know what I mean? So yeah. It's more being able to embrace our culture and just come together. Oh, just getting amongst all the performances, um, getting amongst our people, uh, getting a bit homesick at the moment. But no, ngā mihi, big mihi to all our whānau and to um, our co-MCs here uh, who are here, um, here to, you know, to whakanuia our whānau and just say kia kaha to all our haka rōpū. Ko te whakakotahi i nā uri Māori, he whakatau i te wairua. Tīmoti Takiwai, Te Karere.